bonsoir, merci d'être là et bonjour aussi. Bienvenue à Tout le monde veut jouer avec Pépé. Aujourd'hui, on reçoit nul autre que Marc Derry. Merci d'être là, Marc. Merci. Oui, calmez-vous, calmez-vous. Bon, aujourd'hui, on va faire deux tunes. C'est une nouvelle tune hein, qu'on fait. Merci d'avoir amené ta bass. Ça fait plaisir. Ça s'appelle « C'est pas parce que t'as quelques tattoos que t'es tough ». Ça va comme suit. 1, 2, 3... C'est pas parce que t'as quelques tatous que t'es tough. J'te fume pis j'te crache rien d'une pof. Tu t'entraînes pas pour être en forme et pour être beau. T'es tout le temps en train de t'amener en show. Tu bois de la bière légère pis tu prends du stuff. C'est pas parce que t'as quelques tatous que t'es tough. Tu te sers de ça pour cruiser les filles. Mais t'es pas plus intelligent qu'un sac de billes. Quand tu t'as ton love, elle se rend bien compte c'était du bluff. C'est pas parce que t'as quelques tatous que t'es tough. C'est pas parce que t'as quelques tatous que t'es top. J'te fume pis j'te crache rien d'une porte. C'est pas parce que t'as quelques tatous que t'es top. Moi j'te fume pis j'te crache rien d'une porte. Musicien, t'as un gros poche. Si c'était pas d'autotune, ben ça sonnerait tout croche. J't'ai écouté, ça ressemble à du Hilary Duff. C'est pas parce que t'as quelques tatous que t'es top. J'te fume pis j't'en crache, règne d'une pop. Tu bois de la bière légère pis tu prends du stop. C'est pas parce que t'as quelques tatous que t'es top. J'te fume pis j't'en crache, règne d'une pop. Rendu dans ton love, elle se rend bien compte c'était du bluff. Marc Derry, il est vraiment smart. On s'est croisé quelques fois sur la route, particulièrement à Tadoussac, où c'est que j'ai vraiment trippé avec. Il aime vraiment ça, la musique, il aime le party, il aime le monde. C'est un bon guitariste, un super bon bassiste, il chante comme un king. Bref, je l'aime beaucoup, je pense qu'il me le rend bien. Il est venu un soir cet été à un party d'après-show des Québec Redneck. En passant, Québec Redneck, si vous connaissez pas ça, c'est un Christy de Montband. C'est ce soir-là que j'y ai parlé des capsules, tout le monde veut jouer avec Pépé. Puis il a dit « Hey, ça me tenterait de venir faire ça avec toi. » Fait que cool. Puis après ça, on a passé la soirée à jammer tout le monde ensemble, sur le bord du feu, jusqu'à temps que dehors, il fasse bleu. Puis c'est une bonne ligne pour une tonne, ça, non? Anyway, soirée magique. Ah ouais, quand je disais que Marc Derry aime la musique, je veux dire, je pense qu'il aime ça autant que moi. Il est arrivé chez nous, puis il a même pas pris le temps d'enlever son jacket, qu'il avait déjà sorti la guitare, puis on était en train de jouer. Puis quand je dis « on », ça inclut Félix, parce que Félix aime beaucoup Marc. Une autre qualité à Marc, c'est qu'il a une très bonne écoute.
tellement de bonne écoute que pendant le dîner, il n'y a rien que moi qui parle. Fait que je vais vous épargner ça. Par contre, ma femme, Karine, est super gérante, a réussi à le faire parler sur le perron. Merci mon amour, je t'aime. Toi, Zabulon, c'est quoi que tu t'as donné un coup de pied dans le cul pour partir ça, Marc? C'est sûr que le fait de jouer avec Dédé, de former les colocs avec lui, puis ce drive-là, que lui, il croyait, tu sais. Puis ça m'a fait y croire pour former Zébulon aussi. Mais attends, c'est ça, le monde ne savent pas ça tant que ça, là, que t'as formé... Ben, tu sais, moi, je suis arrivé au début avec Jimmy, le drummer, tu sais, on était des chums, on avait été ensemble en Angleterre, on arrivait d'un trip assez périlleux, puis on est arrivé à Montréal, puis là, on a rencontré Dédé, puis il avait besoin d'une section rythmique, puis il commençait les colocs, fait qu'on est arrivé là, moi puis lui, puis là, c'est là qu'on a commencé à... Il y avait deux tunes, il y avait Julie de composer, puis il y avait Dédé, dans ce temps-là. Ben ça m'a kické quand même, c'est pour... on avait des Zébulon en même temps comme projet, tu sais. Ça t'a kické parce qu'il y a eu déjà un bon succès? Non, il n'y a pas de succès encore, là. Il n'était pas connu. Mais t'as eu un kick d'avoir un band, c'est non, lui, il croyait en ça. Des textes en québécois, mm-hmm. C'est ça qu'on faisait aussi avec Zébulon. C'est des affaires, tu sais. J'ai besoin d'une job steady, tu sais. Puis ça n'existait pas trop dans ce temps-là, tu sais. Fait que là, avec des noms, on s'est dit, ah oui, Plume, on aimait ça, tu sais, on fuck off, c'est... on parle de même à niveau, on va parler comme on parle, dans nos tunes, voir que ça va faire. Oui, parle-moi du Québécois, ben qu'un, d'ailleurs, si tu penses que je viens. Non, mais nous autres, on dit rien, il n'y a pas une réflexion sérieuse du voyage, on s'en va en Abitibi, oublie ça. C'est juste des conneries, parce qu'on avait, 17 ans, tu sais, je sais pas, on était jeunes en crise quand on a commencé à jouer ensemble, tu sais. Alain, j'avais 11 ans. Marchand, j'avais 19 ans. Fait que c'est tout ça qui revient. C'est rien que ça. On se dit rien que nos vieilles niaiseries, du vieux joke de cul poche, là, n'importe quoi. Mais c'est, on devient. Ça passe. Mettons, t'as un sub, là, qui fait le voyage avec vous autres, tu comprends pas. Non, il comprend rien. Mettons, c'est arrivé un technicien, là, il conduit le truck, là, il est technicien, là. Tu vois qu'il est un peu traumatisé, tu sais. À un moment donné, c'est bien beau parler, mais on a du travail à faire. La ligne du disque, puis après, là, qu'est-ce t'en penses, toi? En souhaitant que ça vous ait plu, je vous présente la dernière chanson, mais non la moindre, Poisson d'avril. Salut tout le monde et à la prochaine. Pogner de la truite, oh, oh, t'as
j'y passe à travers, ouais, je suis pas mal fier. Toujours eu de la misère avec l'hiver. J'étais plus du monde, je m'endurais plus. Je pense que j'étais sous le bord de la crise de nerfs. Ok, salut ma blonde, je m'en vais faire le vide. J'ai besoin d'être seul avec lui, bébé. Suspendu tout seul à mon petit morceau de graphite. Je m'en vais pogner la douette. Salut ma blonde, je m'en vais faire le vide. Mais si tu veux en revenant, je te fais un kid. Dis-tu que l'honneur a un trépied et d'un ton fromager. Le paille dans la bouche. Oh! Ma ligne à lancer léger, mes bottes, mon casque avec une troll piquée sur le côté. Non, non, je veux rien savoir. J'ai foule de verre, des beaux gros verres de grains biologiques. Laissez un message numérique ou vocal après le bip. La dernière fin de semaine d'avril. C'est le temps d'être huit. Oh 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 oh. Oh de la belle, oh de la belle petite. Oh, let's go, pépé. Thank you.